¿Sabías que los gatos tienen habilidades y comportamientos únicos que los diferencian de otras mascotas? La primera curiosidad, los gatos pueden hacer más de 100 sonidos distintos. ¡Es impresionante! La segunda curiosidad es que a los gatos les encanta dormir. En promedio pueden pasar hasta 2/3 de su vida durmiendo. ¡La hostia! ¡Menuda vidorra se pasan! Otra curiosidad interesante es que los gatos tienen un órgano especializado que les permite saborear los aromas en el aire. ¿Quieres saber más cosas curiosas sobre los animales? Sigue el canal y no te pierdas nada.